Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Alam Sehat. Manfaat seledri untuk cuci darah pada ginjal dan kesehatan. Selama bertahun-tahun, ginjal kita dengan setia menyaring garam, racun serta zat yang berbahaya dalam darah yang masuk ke dalam tubuh. Bersamaan berjalannya waktu, semua zat tersebut bakal terakumulasi serta tentunya diperlukan perawatan atau pembersihan pada organ ginjal kita. Manfaat seledri untuk cuci darah pada ginjal dan kesehatan. Cara mudah serta alami untuk membersihkan ginjal Anda dengan menggunakan daun seledri juga sebagai bahan utamanya. Caranya, ambillah satu ikat daun seledri lalu bersihkan sampai bersih. Potong kecil-kecil serta kemudian masukkan ke dalam panci yang berisi air. Rebus selama 10 menit dan kemudian diamkan atau dinginkan. Saringlah daun seledri, masukkan ke dalam botol yang bersih serta masukkan ke dalam lemari es. Minum 1 gelas setiap hari serta Anda bakal merasakan khasiat dari air rebusan daun seledri ini. Garam serta racun yang telah menumpuk akan keluar lewat air seni saat buang air kecil. Anda akan merasakan perbedaan dalam tubuh yang belum pernah dirasakan sebelumnya. Daun seledri dikenal sebagai bahan pembersih paling baik untuk organ ginjal serta ini merupakan suatu cara perawatan atau pembersihan yang alami. Di samping itu, daun seledri dapat juga digunakan untuk mencegah beberapa penyakit seperti rematik, mata kering, seroftalmia, tekanan darah tinggi, batuk, alergi dan lain-lain. Caranya yaitu sebagai berikut. Rematik. Potong kecil-kecil 1 genggam daun serta batang seledri. Lalu rebus dalam 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Dinginkan serta saring air rebusan tersebut untuk lalu diminum sekaligus. Mata kering. Mengonsumsi daun seledri sebagai lalapan berbarengan dengan nasi sehari-hari adalah cara alami untuk menangani keluhan mata kering. Cuci dulu daun seledri, daun bayam serta daun kelor masing-masing sejumlah 1/3 genggam sampai bersih. Kemudian giling semua daun tersebut hingga halus. Tambahkan garam dapur seujung sendok teh serta 3/4 cangkir air putih yang telah dimasak. Remas campuran daun ini hingga rata lalu peras serta saring. Minum air perasannya sekalian serta dianjurkan untuk meminumnya dengan cara teratur 3 kali sehari. Tekanan darah tinggi. Cuci 100 gram daun seledri seutuhnya sampai bersih lalu tumbuk sampai halus. Tambahkan 1 cangkir air, peras serta saring. Setelah itu tim sampai mendidih serta sesudah dingin bagilah porsinya untuk 2 kali minum di pagi serta siang hari. Atau dapat dengan mencuci 16 batang seledri sepenuhnya sampai bersih lalu potong-potong kasar. Masukkan ke dalam panci. Tambahkan 2 gelas air serta rebus sampai airnya tersisa 3/4-nya saja. Sesudah dingin, air rebusannya diminum serta seledrinya dapat dikonsumsi. Lakukan setiap 2 kali sehari dengan jumlah masing-masing separuhnya. Bronkitis. Cuci 60 gram daun seledri fresh, 10 ger kulit jeruk mandarin kering serta 25 gram gula aren sampai airnya tersisa setengahnya. Sesudah dingin, lantas saring serta jumlah air saringannya dibagi untuk 2 kali minum waktu pagi serta sore hari masing-masing sebanyak 3/4 gelas. Batuk. Cuci 30 gram seledri fresh seutuhnya, lalu potong-potong. Setelah itu rebus daun seledri dalam 3 gelas air bersih. Sesudah dingin, lantas saring serta tambahkan madu sesuai selera. Gunakan ramuan minuman ini untuk 2 kali minum waktu pagi serta sore hari. Kolik. Siapkan 60 gram seledri fresh seutuhnya, 1 ruas jari jahe merah serta 1 potong gula aren. Cuci semua bahan itu serta lalu potong-potong seperlunya.
Rebus seluruhnya bahan dalam 2 gelas air bersih sampai tersisa separuhnya. Sesudah dingin, lantas saring serta air saringannya lalu diminum sekalian. Penyubur rambut. Bersihkan 7 atau 10 tangkai daun seledri sampai bersih lantas tumbuk hingga halus. Sesudah selesai dikeramas, gosokkan secara perlahan tumbukan daun seledri tersebut ke bagian kulit kepala serta rambut. Merata sambil dipijat halus. Sesudah usai, bungkus rambut Anda dengan menggunakan handuk serta diamkan sekitar 60 menit atau 1 jam. Selanjutnya, cucilah rambut sampai bersih serta lakukan selama 1 minggu sekali untuk menyuburkan rambut dengan cara alami. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.